A cuineach lib delún bhí mu de léamh. Bhí mu de léamh scéal an Múinteoir Nua le Áine Ní Ghlinn. Cad a bhí sa scéal sin bhí an máistir ó rian, bhí sé gailsteach Ranga ceir agus bhí siad ime ó smacht. Bhí siad fhíseán i liug. Wel measú ceach bhéiteach se fásach ar sin. Nach mach se uafasach bheith a rang agus gan túnan bheith fólam. Og sinna fág míon rialacha dhéin. Leis, nuair atá tú i tuairt rial. Nuair atá tú tuairt rial, tam úsáideann tú an modh ordaitheach. An modh ordaitheach. Mar hampla, tá mis gáil cúpla ordaitheach dit sinis. Seasúas. Sig síos. Cuir suas de láimh. Sin ordaithe an modh ordaitheach. Rudaí ar nós béim. Sin ordú béim dírit de chóta. Cuirart de chóta. Lawer le de charra. Dún an doras. Feig de feann luí. Bí I de hí. Ceacailóir, tá muid in is gáil cúpla rial I scríobhann seo. Saola go bhfuil tú sa Ranga ceithir sin agus gúil tú cabhrú leis an máistir ó rian. Agus gúil tú gera fásach ar an rang, gúil tú gera iad a smachtú. Ceacailóir, an chéadtheán. Leis mar gur gael Scoil, nó Scoil Ghaeltachta, go bí an gaeilge an teanga. Cím an chéad rial a bheith ein ná lawer gaeilge Scoil. Nis ceann litir a gúnaí ag tús Ábharte, lawer gaeilge Scoil. Agus dáid in dermad lán stad. Lawer gaeilge Scoil. Nis ní chéann sin nach ná gaeilge ort Somáile cínte tá. A sin ín chéad rial le bheith Scoil. Lawer gaeilge Scoil. Nis sin dar a rial. Mes tú má chuoine muidir sé Ranga ceithir bháistir í rian. Má chuoine tú seachas gachtain a bheith scrádach amach, a gluach amach, an seasúd, bhfuil éon rial I déitach bheige le go mar sean an gachtain a chluisteil sa rang. Cuir suas de láimh. Nach in ceann má I ríist, ceann litir I ríist, cuir suas de láimh. Má tá rud a cinn le ráid, as má chun tú suas de láimh, fecin múinteoirú agus beidh seansad, hebí ceart le ráid a rá. Ceann eile. Nis, má tá muid a caint ar ghlunneacht agus bheith chuineál gláán tá sé tábhachtach do bhhabhart a chuineál gláán freisin. Má tá tú a péinteáil, nó má tá tú gobar le tá sé tábhachtach an áit a bheith gláán. I ríist ceann litir I ríist, gláán, suas, I de dhéag. Ecco tú? Gláán suas I de dhéag. Ceann amháin eile. Téir muid ceann amháin eile. Ceann an tábhachtach. Má tá tú ingrúpa I do rang nó fiúin an mostach lós. Agus má tá rud an nach néimtín tú leis meas a thuspáinte gúnaí. Tá cead ag gachtainna ráúrad héana rá agus ag meas a bheith ad ar dhaoine mar sin. Mar sin, tuspáin, áardú I ríist cuimhin, tuspáin, meas, dá, chéile. Lán stad. Tuspáin meas dá chéile. Gona gasú eile I do rang agus do múinteoir freisin. Well, da mach na rialacha seo ag máistir ó rian, tá me cínte go mach síl a bhaid níos éascaige agus ag Ranga ceithir freisin. Lawer gaeilge Scoil, cuir suas de láimh, gláán suas de dhéag agus tuspáin meas dá chéile.